Peugah hidayah Allah nyan geupeutrok bak aneuk-aneuk muda. Di pesantren hana peurunoe lé, dan sangkira 5 thon mantong geupeurunoe. Dari thon 45 ka nyan 5 thon mantong, pai plueng Jawa nyan. Meunyoe tapeugah mandum Aceh merdeka, meusaboh gampông, meusaboh dayah, meusaboh meunasah, meusaboh masjid, mandum peugah Aceh merdeka, hôi meujak Jawa. Dan meunyoe pilkada meusidroe hana ikot, bah kirém Jawa mandum. Nyak jeulaih soe bansa Aceh, soe Jawa ureueng nyan sigoe. Lagèe keujadian peucah Rusia. Pakon Slovenia, Azerbaijan, Tajikistan, Ukraina, 15 boh nanggroe, keupeue lôn seubut bak ureueng droen, teupeue pitan kadang. Ilôn ka turun jak wan nanggroe awaknyan. Ka. Hana ituet bajèe awaknyan, hana lé meuseutia ngon Gorbachev, presiden Rusia, apa kheun Uni Soviet. Bubar kan? Meunan cit Presiden Tito Chavez, Yugoslavia, peucah limong boh nanggroe. Karena fakta integritas awaknyan hai tem lé. Meunan cit uroe nyoe, ureueng Aceh, Aceh merdeka, Medan merdeka, mandum merdeka, bubar Indonesia. Tapi hana sadar lom. Nyoe uroe nyoe kana ka sadar, kana Medan merdeka, kana Riau merdeka, kana Sunda merdeka, kana Bali merdeka, kana. Uroe nyoe tinggai neupreh watèe mantong. Jadi uroe nyoe bèk neuk peuteupat ceurapai-ceurapai bulu, ipeubloe nan teungku, ipeubloe nan ulama jih, miak lieh lubo Jawa. Beujeuet keu waki gubunur, beujeuet keu gubunur, peue sa, peue rakan ka. Nyan darah roh nyan, Abdullah Syafi'i ditimbak ruhueng dada-dada geuh hana yum bak ie kreh nyan. Nyoe ka gasa lôn peugah. Na ipeuyum ureueng maté. Nyang prang nyan. Ka kheun lé limong droe nyang pengkhianat. Nyoe ureueng peugah na beudôh. Nyoe beudôh ureueng droeneuh tabahai. Awaknyan nyan, nyan Cina saboh gudong. Hana peureulèe tabahai lé geutanyoe. Nyang peureulèe tabahai uroe nyoe pakriban cara uroe nyoe. Mandum meunasah peugah Aceh merdeka. Dan bila peureulèe hana peureulèe tajok buet u dayah geutanyoe. Karena dayah nyan ka dikontrol lé sipa-i, ka dikuasai lé sipa-i. Geutanyoe tabangkitkan keulayi deungon strategi geutanyoe uroe nyoe. Tapeukong Baitul Mal tiep rata gampông. Meunasah nyan, nyan madrasah arti jih bahasa Arab, sikula. Di meunasah nyan tapeugöt sikula geutanyoe lagèe dayah tapeugöt. Pakon hanjeuet? Meunyoe ureueng Aceh geutem secara sistem ikot. Nyoe masalah jih sistem manajemen ureueng Aceh ateueh dan Baitul Mal hana jalan, dipeurusak lé sipa-i nyan melalui Babinsa ikot. Awak droe hana teupeue kiban politik propaganda nyang ikheun serangan-serangan nyang dilakukannya melalui teungku nyan. Pakon jeuet iduek sipa-i nyan? Karena na sebahagian nyang peubloe nan teungku, peubloe nan ulama nyang lieh lubo Jawa mantong. Hana saban lagèe perjuangan Taliban, hana saban lagèe perjuangan Shah Iran, hana saban lagèe perjuangan awak Vietnam, ipeucrok Amerika. Meunyoe jih hana. Rata-rata di gampông nyan nyang buta politik, akhé jih dimanfaatkan teumpat ibadah. Hah? Peukeumeunasah, masjid, dayah dikuasai lé sipa-i. Nyoe keuh nyang lôn cuba buka kotak Pandora nyoe, sehingga generasi muda bansa Aceh nyang muphom politik. Ijak beuet ka le 10 thon sapo, tapi hana jiteupeue bahwa teungoh ijajah. Ibaca kitab jih habéh, tapi hana jiteupeue jih teungoh ijajah. Karena hana ipeurunoe lé teungku nyoe, karena teungku nyoe pih buta politik. Akhé jih dimanfaatkanlah lé sipa-i. Kon berarti 1000 persen dapet salah, nyoe kon, nyoe teungoh takaji. 79 thon sipa-i nyang jeuet diduek di Aceh pakon. Gara-gara na kelompok fanatik buta, na cuak-cuak, na toke-toke sabe dikeureuja saban ngon sipa-i jipoh aneuk muda Aceh saboh generasi. Nan teupeue. Uroe nyoe nyoe tinggai di Seubeh, na nyang pungo. Nyan partai lokal, partai nasional nyan simbol penjajah lôn kheun kan. Meunyoe na teungku geujak bloe peubloe nan teungku nyan kon lé teungku, ka gugur nilai teungku gobnyan, ka gugur nilai ulama gobnyan. Karena gobnyan ka geupeukong huköm sipa-i. Hana lé geupeukong huköm negara Aceh nyang geukheun huköm Islam. Nampaknya. Bèk neuk peuhabéh watèe. Nyan awaknyan Cina saboh gudong. Ipeubloe nan teungku, ipeubloe nan partai, ipeubloe nan ulama, ipeubloe nan perjuangan. Padahai nyan pengkhianat terhadap huköm negara Aceh. Aceh han jeuet jok keu barangkasoe, teumasok Abu Dobri jameun. Droe geuh jeuet geujok, droe geuh jeuet keu lamiet Soekarno sebagai gubernur militer nyan kan. Watèe keucewa geuh deungon cara-cara gobnyan, sabab Aceh dijadikan keuwidanaan di miyueb Sumatera Utara, kon lé provinsi, geulawan geumuprang. Tapi kon geulawan geumuprang nyang ipimpin lé Hasan Saleh nyan sebagai panglima, Abu Dobri nyan, jak cok nanggroe kon, DITI. Peue kheun DI? Darul Islam. Peue TI? Tentara Islam Indonesia. Kon Islam Aceh. Hana geupeujuang untuk merdeka Abu Dobri nyan. Nampak nyoe. Meunan cit uroe nyoe, peue tajak peugah ulama nyang awak pungo keu waki gubernur ngon keu gubernur Jawa? Keupeue tajak peugah-peugah? Nyan kan Cina saboh gudong, cuman laén bajèe saja. Tujuan kan saban peukong sipa-i nyan. Nampak nyoe? Jadi diskusi ngon lôn, bèk le that lôn peugah haba pih. Ilôn hana lôn abi ceuramah, ata-ata thot tajak peugah nyan. Hana peue urusan. Tugaih bansa Aceh uroe nyoe picrok Jawa nyan, picrok penjajah nyan ngon lamiet-lamiet jih. Beugleh Aceh nyan. Nyang keu tugaih tanyoe. Begitu singoh merdeka geutanyoe hana lé prang. Hana lé tameudawa bak TikTok malam nyoe. Cok HP-HP, phok ju tabloe barô singoh. Hah? Sabab HP nyan meunyoe hana neuphok, tapeuduek bak museum. Beujeuet keu seujarah geutanyoe, watée taberjuang ngon HP sabab geutanyoe. Keuli ngon budi uroe nyoe. Sabab deungon HP nyoe pih jeuet cit taberjuang, meunyoe muphom perjuangan. Sabab deungon kecanggihan information technology uroe nyoe ikheun IT, bansa Aceh nyoe ka teubleuet mata. Bék ceurapée-ceurapée bulut atai peulara lé Jawa nyan ka tapeugah teungku, tapeugah ulama. Nyang geukheun ulama nyan ditem maté, ipeudong negara Aceh keulayi supaya Islam di Aceh nyan jeuet dilindungi oleh negara Islam Aceh. Uroe nyoe Islam Aceh hana soe lindungi teupeu. Ha, meunyoe droeneuh teuga ka keu teuga droeneuh. Hana, persis lagée Melayu di Singapura. Meuazan mantong han jeuet rayeuk lé, neukalon baroe treuk. Peulom uroe nyoe ka berlaku hukum macam-macam. Nyan aneuk miet ka jeuet, peue kheun, ka jeuet dipeulaku seks bebas. Arti jih dipeuhaleue, bloe kondom, bloe kontrasepsi kheun bék sampai hamil. Nyan peue binatang ka uroe nyoe. Nyan teupeu. Ha, nyan galom mantong dipeuhaleue nyoe, dipeuhaleue jih sampai mantong teungoh dirancang undang-undang drop teungku. Nyan teupeu. Nyang ikheun BPIP nyan. Badan Pembinaan Ilmu, peue kheun, Ideologi Pancasila nyan. Cukup ngeri. Musoh negara ipeugah agama. Tetapi na trok bak utak awak droeneuh. Peue nyang teungoh dirancang lé sipa-i nyan, dimeupupak Aceh nyan. Cit kapak tu jih. Gara-gara bunoe nyang peubloe nan teungku, peubloe nan ulama, geujak lieh lubu Jawa. Galak keu gubunur, galak keu jih, pokok jih nyan yatu lé gob. Hana galak nyang geupeudong nanggroe geuh. Geukira bantai keuteudong nanggroe geuh hana lé. Padahai leubeh dicom lom, leubeh mulia lom watée ka teudong nanggroe geutanyoe. Geutanyoe pat tamé cok menteri nyan, pat tacok duta dum, pat tacok nyoe tacok jih dum, ahli nyoe ahli jih dum, kadi negara, mufti negara. Meunyoe nanggroe Aceh ka teudong, mufti negara nyang peuteuntée hukum macam-macam nyan Islam mandum. Peureulée tanyoe 250 droe mufti negara, supaya negara Islam Aceh nyan berwibawa. Hana dalam sithon dua uroe-uroe raya. Neukalon sipa-i, karena hana mufti negara, nanggroe nyan nanggroe sekuler, nanggroe siteungoh kafé nyan. Ha? Uroe raya Muhammadiyah singoh, uroe raya NU lusa. Peue nanggroe nyan? Na wibawa nan peue? Meunyoe na mufti negara geumat lé ulama, kon ulama nyang lieh-lieh lubu Pancasila nyang pungo keu gubunur, keu waki gubunur. Kaya peutekén ureuëng ka trok 1000 droe putra. Nyang keu Cina saboh kudong kan, laén bajée saja. Nampak? Leubeh kureueng lôn lakée meu'ah, jeuet tadiskusi ngon lôn. Meunyoe ureuëng hana seunang jeuet diskusi. Lôn peuteupat kotak Pandora nyang teungoh ipeulara lé sipa-i uroe nyoe. Ah, bék pilkada, pileg, ka habéh garu ureuëng bansa Aceh. Nyang ipeudeuk, ipeudeuk, nyang ipeupoh, peupoh, diadu domba, ka habéh jak peupaki ureuëng. Jak peubloe nan teungku uroe nyoe, padahai pane na awak mita péng. Leubeh kureueng lôn lakée meu'ah, jeuet tadiskusi, soe hana seunang, jeuet teuntang. Geutanyoe pih fakta watée tapeugah haba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyan ban. Jadi nyan ka jeulaih nyan. Nyan ka jeulaih ka lheueh geupeutrang lé Teungku Agam seujeulaih-jeulaihnya. Jadi beuna dapat tapeubeda. Ha, pat keupeuntengan geutanyoe, pat neudong geutanyoe, pat tadong geutanyoe uroe nyoe ka jeulaih ka. Jadi untuk seulanjut jih, peue na peurtanyaan-peurtanyaan atau na ide-ide atau na kritikan-kritikan, langsung jeuet neulemparkan keupada droe geuh. Nyan, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe lôn lakée meu'ah, jika memang ureuëng nyang hana puas keu Teungku Agam jeuet geuék watée bah lôn treun, karena lôn selalu support Teungku Agam, semoga sehat selalu dan selalu geubi pencerahan nyang terang kepada aneuk bansa supaya membangkitkan kesadaran. Nyoe mumadah lôn lakée di, lôn lakée meu'ah dan lôn lakée treun jika na ureuëng nyang hana puas até di yub, jeuet geuék watée. Terima kasih that. Gét. Göt, soe na peurtanyaan dari Teungku Burak, Iwan? Na tanggapan dari droeneuh? Nah, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam hormat lôn kepada gurée geutanyoe, Bang Fadlun. Jadi, bagi lôn, habéh kupeugah Teungku Hasyim dari awai bunoe. Meunyoe mantong meutikuk-tijik dalam tông ék Jawa nyan, lôn hana tom pernah lôn kudukong ureuëng nyan. Nyan kan dari awai lôn peugah, dari awai lôn ék keunoe, lôn nyan nyang peugah. Meunyoe memang awaknyan item peudong daulat Allah, item berdiri untuk mendirikan Aceh Merdeka, lôn sajan awaknyan. Lagée nyan mantong Teungku Hasyim. Jadi, jeuet ék keunoe, silakan bertanya bak Teungku Agam, nyang jangan bék ujoe-ujoe teunak Teungku Agam boh, nyan beurusan akhé urusan jih. Oke, inan mantong. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Göt, assalamualaikum, gurée-gurée lôn mandum nyang lôn peumulia. Bacut lôn hai mungkin lôn neuk tanyong bak Teungku Agam selaku syarah geutanyoe cit. Mungkin pendapat lôn ngon pendapat geuhnyan mungkin han cocok, kan. Mungkin tamita jalan solusi, ya, ban kiban nyang gét ateueh rot ateueh geutanyoe mandum. Jadi lôn Teungku Agam sigohlom lôn peugah haba lôn lakée meu'ah ilée, karena mungkin ileumé lôn leubeh kureueng, kan. Jadi tamita solusi nyang gét. Tapi lôn apapun cerita uroe nyoe, meuseu neupeugah keu ulama, hana lôn teurimong, ya, ban. Cuma nyang peureulée lôn neupeugah, dalam Islam nyoe, nyang lôn teupeue, peue jeuet taba, tapeudong agama nyoe deungon cara-cara nyang lagée nyoe, deungon keukerasan. Ya, ban. Óh lheueh nyan, watée tapeugah haba nyoe, peue harôh saléng tacaci maki geutanyoe, peue ék cocok lagée nyan, meunan lôn tanyong lé bak droeneuh. Gét, leubeh dan kureueng lakée meu'ah. Gét, host peue jeuet langsong nyoe, lôn bri tanggapan. Ho, host. Halo, host. Teungku host. Langsung laju, langsung laju neutanggapi, Yang Mulia. Oke, jroh. Nyang ulôn peumulia Teungku Syekh. Ilôn pih hana lôn turi soe Teungku Syekh, nyang jeulaih ateueh nan bansa Aceh. Kon rakyat Aceh lé beuh, sabab i Jawa, iduek di Aceh pih, jeuet keu rakyat Aceh jih kalon teuntée bansa Aceh. Atau jeulaih, lôn peujeulaih ilée neuduek neugara Aceh, peukara Islam di Aceh hana dawa. Sabab Islam di Aceh nyan ka sempurna peulom seujak droe geuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad bin Abdullah, bak 10 Hijrah nyan Islam nyan ka geusempurna, walaupun lheueh habéh umu wafeuet Nabi, peucah Islam 73. Nyoe dasar lé. Islam di Aceh nyan ka sempurna. Teudong raja 44 droe raja. Hana peukara deungon Islam geutanyoe. Oke, nyan harôh jeulaih lé. Status Aceh adalah negara Islam yang berhukum Islam. Lheueh Perang Dunia Kedua, deungoe beugét Teungku Syekh. Sabab bék nak peugah-peugah lôn caci kekerasan. Hana kekerasan bak bansa Aceh. Kekerasan nyan bak bansa luwa, ya poh bansa Aceh. Uroe nyoe talawan nyan bansa murka nyang iboh nan droe Indonesia. Meunyoe na bansa Aceh atau ureuëng Aceh ka iseutôt Indonesia baci jih antek penjajah. Pane na tacaci geutanyoe. Cuman bék ipeubloe nan ulama, geutanyoe hantom takheun ulama. Abu Syik lôn ulama. Ha, meunyoe Tringgadeng nyan Abu Syik lôn geujak kon sombong. Ha, geujak lam ujeuen han mulut geuh. Untuk neucek tho sifat lôn nyan. Lakée meu'ah, nyoe kon sombong. Geutanyoe tapeumulia ulama nyan. Nyoe kon persoalan jih uroe nyoe, dipeubloe nan teungku, dipeubloe nan ulama, tapi dibantu penjajah. Status droeneuh Teungku Syekh lôn tanyong uroe nyoe, droeneuh bansa Aceh bukon? Bèk neujaweueb. Lôn tanyong mantong, droeneuh jaweueb keudroe. Keudua, status droeneuh meuneugara Aceh dan neuakui na seujarah peradaban Islam Aceh. Na raja nyang ka teudong dari Samudra Pasai, Malikul Saleh 1205 Masehi, sampai 300 thon kemudian geupeusaboh seluruh kerajaan Islam lé Ali Mughayat Syafil Alam. Nyoe dasar peugah lé pun. Sabab nyan muphom droeneuh. Uroe nyoe hana perang Islam di Aceh nyan. Cuma dipeukaru saja Islam nyan supaya ureuëng Aceh nyan nyang bingong geuh. Ha, dingoe teungku-teungku Pancasila lagèe lôn peugah. Hana lé peugah ulama tanyoe Teungku Pancasila, karena geudukung Pancasila, geudukung hukum Pancasila, walaupun tiep uroe geubeuet Quran, walaupun na dayah geuh. Tetapi hana lé geureubot nanggroe geuh, hana geuteupeue bahwa di Aceh nyan teungoh jijajah, hana geuteupeue geuh nyan. Sabab ka lheueh lôn peugah bunoe buta politik. Dimanfaatkan lé penjajah, dikuasai tempat-tempat penjajah, dikuasai tempat-tempat Islam, tempat-tempat yang sakral, yang suci, masjid, meunasah, dayah. Ha, peulom uroe nyoe dayah nyan 384 boh dayah nyan dipeugét identification keu bahasa Inggris. Identifikasi tipe A, tipe B, tipe C, tipe E. Dijok péng dan dibina dimiyueb gubernur sarong jaroe sipa-i. Nan jih Badan Dayah dan Dinas Syariat Islam. Ijok péng awaknyan. Ha, hana lé lawan. Meunyoe meunurot lôn nyoe kon ulama, kon dak sebut-sebut ulama. Meunyoe ureuëng droeneuh peugah nyan ulama, terserah ureuëng droeneuh. Tetapi nyan hana jeuet peubloe nan ulama, nyan teungku seumeubeuet. Gurée seumeubeuet. Tetapi geuh hana geuteupeue bahwa nanggroe jijajah, sabab nyan geuteurimong dan geupeukong penjajah. Meunyoe uroe nyoe banmandum teungku nyan lôn peugah, geupeugah Aceh Merdeka, ka jameun ka iplueng Jawa. Nampak nyoe? Geutanyoe kon tajak peugah keu ureuëng, kon tajak peugah keu sidroe-droe ureuëng. Lôn contoh Huda, Muna. Óh lheueh nyan, MPU, nyan banmandum mitra pemerintah sipa-i nyang geukheun penjajah. Ipajoh gaji lé inan. MPU nyan na gaji. Contoh, di kecamatan nyan na KUA, kantor urusan agama. Teungku mandum na ureuëng peugati ureuëng, tetapi tiep uroe Senin tabek bendera. Lagu Indonesia Raya, geupajoh gaji lé inan, sedangkan gaji nyan dari peuet boh sumber. Dari pajak, dari migas, ikheun General Resources, dari utang internasional, dimutang sipa-i, uroe nyoe ka 20 ribée utang, ka rayeuk utang ngon income per kapita negara ikheun GNP, Gross National Product negara. Ha? APBN ikheun, anggaran pendapatan belanja negara, meunyoe daerah ikheun APBD, anggaran pendapatan belanja daerah, meunyoe di Aceh ikheun APBA, anggaran pendapatan belanja Aceh. Siuroe icok di Aceh oleh saboh perusahaan ikheun Medco nyan, 25 triliun. Sedangkan nyan saboh perusahaan, gohlom meuribée perusahaan nyang icok. Nyang gohlom Scopindo Marsada icok, ijok keu Aceh siteungoh uroe icok lé saboh perusahaan nyan. Nyang 364 uroe treuk nyan, dalam situ 364 uroe. 363 uroe treuk mau dipuplueng Jawa irampok. Ibeudôh teungku-teungku bunoe nyang peugah droe gurée nyan. Lôn kon teungku lôn kheun, gurée seumeubeuet. Geudukung Pancasila nyan, geudukung pemerintah nyang geupeudong gubernur jih. Ka 79 thon dia iduek Jawa nyan. Meunyoe droeneuh Teungku Syekh, neuaku droeneuh ureuëng Aceh Merdeka, ingin neupuwoe keulai daulat Allah nyan, hana neukeureuja saban ngon penjajah, lôn droeneuh syedara lôn, lôn syedara droeneuh, geutanyoe tameusaboh di dalam jamaah Aceh Merdeka. Meunyoe droeneuh neudukung sipa-i uroe nyoe deungon alasan agama nyang peugah bunoe, nyan droeneuh antek penjajah, droeneuh lawan lôn, lôn lawan droeneuh. Ata beujeulaih meunyoe. Meunyoe droeneuh dukung sipa-i. Tapi meunyoe droeneuh neudukung sipa-i, berarti neukhianati Kesultanan Islam Aceh. Nèk indatu geutanyoe geuseutôt rauh indatu. Arti jih geuseutôt rauh indatu geutanyoe adalah Quran, hadis, sunnah Rasul. Ha? Qiyas dan ijma ulama. Hana Pancasila nyan. Pancasila nyan kon agama, kon kitab suci, kon perkataan Allah, dan kon kalam Allah, kon firman Allah, dan jih kon Taurat, Zabur, Injil dan geupeutrön lé Allah. Nyan banmandum karya cipta manusia. Meunyoe ka deungoe peurintah Soekarno, berarti droeneuh antek penjajah droeneuh. Na jeulaih? Jadi ngon lôn jeulaih peugah haba. Meunyoe droeneuh uroe nyoe neupeudong Aceh Merdeka lagée nèk indatu geutanyoe sigohlom Perang Dunia Kedua, sabab raja keuneulheueh geutanyoe, ha? Peukheun Muhammad Daud Syah nyan watée itawan lé Belanda geugantoe lé Teungku Muhammad Saman, ulama rayeuk geutanyoe, wali negara nyang phon, nyang geukheun Teungku Chik di Tiro. Abu Chik atau dunek daripada Teungku Hasan Muhammad di Tiro, almarhum Al-Syahid. Nampak? Meunyoe uroe nyoe droeneuh peukong sipa-i di Aceh, droeneuh antek penjajah. Na jeulaih? Meunan ilée, tetap semangat dan istiqamah. Jroh, jroh, jroh. Lôn teurimong gaséh. Cuma meunyoe dari bahasa-bahasa droeneuh lôn seumangat. Cuma nyang peureulée lôn sampaikan uroe nyoe, cara geutanyoe dalam membawa Islam nyoe kan bermacam-macam cara. Ya, karena uroe nyoe nyang peureulée neuteupeue lé droeneuh Teungku Fadlon, karena nanggroe Aceh nyoe uroe nyoe ulama kan han geutem beudôh. Ya. Ka rheueh masa-masa awai watée geupeubuet lé ureuëng nyoe nyang ka awai peubuet, malah ureuëng nyoe sajan ulama cit, sajan teungku-teungku di dayah. Ha, tapi pakon uroe nyoe ulama hana geubeudôh, karena peue nyang ka ipeubuet nyoe hana sesuai lagée peugah. Ha, Jadi meusidroe inan neupeugah lagée nyan tanpa ureuëng na komando, nyoe ulama nyoe kan han geujeuet cok sikap, karena meunoe jih. Ulama nyoe teuntée tieb-tieb ka geuneuk peubuet payah na geukalon lé manfaat dan mudarat jih. Nyan, karena lôn ureuëng bangai cit, tapi lôn teutap berpihak kepada ulama. Nyan, dan karena uroe nyoe sibrok-brok ulama nyan kan keugaséh Nabi, nyan, warisan Nabi dan keugaséh Allah. Cuma meunyoe bagi lôn, lôn salut dengan perkataan droen. Cuma nyang lôn hana jih, lôn jujur mantong. Masalah droen eunteuk neupeugah beungéh keu lôn terserah. Nyang lôn hana galak, karena di dalam Islam nyoe, dalam penyampaian geutanyoe kan na adab sopan santun. Ya, inan kadang-kadang ureuëng hana tertarik jih. Ya, jadi karena di geutanyoe udeb dalam donya nyoe, peureulée penyampaian nyoe dengan cara nyang jroh. Ya, cuma lôn na padum-padum droe rakan-rakan, memang karakter droen lagée nyan peugah haba. Tapi kan ureuëng han jiteurimong mandum. Nyoe nyang peureulée tapeugah, karena geutanyoe nyoe letakkan sesuatu pada tempat jih. Nyan nyang peureulée lôn peugah Teungku Fadlon. Kon lôn yak hana galak keu merdeka Aceh nyoe, kon hana galak keu teudong agama Allah kon. Nyan. Jadi nyoe lôn nyang lôn peureulée, ureuëng watée neupeugah haba droen beujeuet jiteurimong dum. Ya, karena bansa Aceh uroe nyoe na nyang sebahagian galak keu droeneuh. Dan keu perjuangan nyoe hana ureuëng Aceh nyang hana galak. Ha, cuma kadang-kadang kan na manusia cit watée tapeugah haba na nyang hana galak gob. Ha, cuma lôn rasa meunyoe cara nyang gét tapeugah, mungkin akan diterimong. Ha, cuma meunyoe lagée droeneuh peugah nyan kan sistem militer jih, dalam sistem militer tapeugah haba. Meunan leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah. Lôn bi nyoe, hana peue-peue. Nyoe hana payah lôn lakée izin lé, lôn direct tu, hana peue-peue beuh. Teungku Hasyim lakée meu'ah. Teungku Syekh, nyang droeneuh maksud ulama jeuet neupeutrang bak lôn siat. Sabab ilôn, sabab nyang lôn kheun ulama nyoe bék salah interpretasi. Seakan-akan watée ka na dayah, ataupun ka na pesantren, ataupun padum droe aneuk miet, tiep uroe peugét proposal bak sipa-i, teurimong péng bunoe nyang lôn peugah di miyueb badan dayah, ka tapeugah ulama, nyang toh nyang droeneuh maksud ulama, jeuet neupeutrang bak lôn siat, nyang toh ulama. Sabab mungkin, sabab lôn hantom lôn seubut ulama, hantom lôn seubut teungku nyang dong rot peujuangan. Maka batasan lôn, nyoe lakée meu'ah, jeuet neupeutrang lé droeneuh Teungku Syekh. Nyang lôn teupeue secara harfiah, ileumé, ulama nyan alim. Ulama nyan bahasa Melayu, alim bahasa Arab. Ileumé bahasa Aceh. Ureuëng nyang na ileumé peue? Ileumé spiritual. Peue nyang geukheun spiritual? Ileumé agama. Peue tujuan ileumé agama nyan? Ha, untuk geupeutheun, ha, dari serangan kafé untuk dipancu agama geutanyoe, negara Islam Aceh nyan. Supaya geutanyoe bék dipeulamiet lé bansa blah di laôt. Geutem maté lagée ulama jameun geukalon Beulanda. Referensi jih ulama jameun geukalon Beulanda, ban geukalon Beulanda nyan kulét putéh. Oke. Jih agama jih kafé, hana geuteupeue agama. Nyang keu lhée bansa blah di laôt. Hana urusan sapeue, hana hubungan sapeue ngon bansa Aceh. Ka, beudôh teungku-teungku geutanyoe, ulama-ulama jameun, hana geumeutingkot tijik ngon Beulanda. Ha, geupakat bansa Aceh mandum picrok Beulanda, lahé-lah prang di Aceh. Dan di Beulanda keudroe dipeunyata prang sejarah gentleman bak tanggal 26 Maret 1873. Oleh ulama geutanyoe mandum prang Beulanda, geutem maté syahid. Uroe nyoe, neukalon, nyang geukheun ulama jameun, uroe nyoe beda, kon mandum, hana lôn peumandum. Bacut beuh lôn peutrang. Teungku-teungku lawét nyoe hana lôn seubut ulama lôn. Sabab bahaya tapeubloe nan ulama. Nyang geukheun teungku-teungku lawét nyoe watée dikalon Jawa nyan, teungku-teungku lawét nyoe watée dikalon Jawa nyan, bansa blah di laôt. Oh, bék lé. Agama Islam saban ngon ureuëng Aceh. Kulét saban, kon kulét putéh lagée Beulanda. Kon kafé lagée Beulanda. Ureuëng blah di laôt musafir. Agak rasa bacut meunyoe lôn peugah memang. Jadi geujok aneuk-aneuk geupeukawen ijong ngon Jawa. Hana masalah sabab geukiranya Islam. Padahai pada hakikat jih uroe nyoe persoalan di Aceh adalah persoalan penjajah dan kemerdekaan. Bék droeneuh neujak peubloe nan ulama, nyoe ka geutreun ko. Oh, kalon. Oke, maaf. Jadi meunoe Teungku Syekh, Nyang geukheun ulama nyang dalam kacamata pikiran dan ileumèe lôn, ulama nyan ureueng além, ha? Na ileumèe agama, ileumèe spiritual nyan, geutem maté geupeujak fisabilillah. Watèe geujak fisabilillah geukheun jihad. Watèe abéh umu lam prang geukheun syahid, deumi peue? Amar ma'ruf nahi mungkar. Sabab persoalan agama geutanyoe ngon agama Islam Aceh ngon Islam di Jawa nyan, dipeubloe nan agama Jawa nyan supaya dipeugadôh kedaulatan nanggroe geutanyoe, dirupah nanggroe geutanyoe, dijak peugah teuk tanyoe bergabung sabe-sabe Islam teuk. Nyoe kan propaganda. Nyoe nyang teungoh tabuka uroe nyoe. Maka lôn tanyong bak droeneuh, ulama nyang pakiban. Meunyoe uroe nyoe na teungku na dayah, teutapi geuh geukeureuja saban ngon peunjajah, nyan kon ulama meunurot kacamata lôn. Nyan teungku dan gurèe seumeubeuet. Nyang geukheun ulama geupicrok peunjajah, hana geukeureuja saban ngon peunjajah deumi teugak kedaulatan Islam di Aceh nyan, negara Islam di Aceh nyan, supaya dilindungi Islam nyang na di Aceh nyan. Karena nyang peusaboh Aceh nyan adalah Islam dan negara Islam. Nampak nyoe? Tapi nyang droeneuh maksud ulama nyan nyang teuh. Ulama-ulama nyang pajoh gaji bak nyang lagèe MPU nyan, ataupun nyang Huda nyan, nyang pajoh gaji bak Jawa, muna. Nyan kon ulama, nan di peunan-peunan dipeubloe nan ulama, tapi buet di meutingkut jih ngon kafé Pancasila nyan. Wali na geukheun kafé Pancasila. Pakon geukheun kafé Pancasila? Karena hana dimeuhuköm ngon huköm Allah. Ci baca surat Al-Maidah ayat 44, 45 dan 47. Meunyoe peukara kepemimpinan ayat 50. Ata beujeulaih ilèe, nyang droeneuh maksud Teungku Syekh nyan, nyang teuh ulama nyang droeneuh maksud. Bèk neupike lôn kok benci ulama, lôn hana kon benci ulama. Lôn meunyak seutôt ulama uroe nyoe nyang geupimpin prang lé geuh nyan. Ha, lôn likot geuh nyan, lôn tem maté. Pakon hana geupimpin prang lé ulama nyan? Bèk geujak peugah hana geuseutôt GAM, hana pernah geujak seutôt GAM. Geudong nyan nyoe, taseutôt lagèe jameun Belanda, lagèe jameun Belanda ulama geupicrok Belanda. Uroe nyoe pih jeuet cit tapicrok Jawa nyan, bèk awaknyan jak peubloe nan ulama. Contoh lôn peugah, lôn peugah bubagaih. Sipa-i nyoe watèe maté teuntra Islam Aceh, watèe maté mujahidin fisabilillah, watèe syahid teuntra geutanyoe. Ha, peue dikheun? Hana meupeduli pih tan, dipeuhaleue darah lom lé kiai-kiai Jawa nyan, lé awak-awak, peue kheun ustad-ustad Jawa nyan. Karena dituduh geutanyoe pemberontak. Karena pernyataan testimoni si Yusril Ihza Mahendra, Menteri Hukum dan HAM sipa-i nyan, di Aceh nyan mamandum ulama dan teungku ipeubloe lé awaknyan. Peureulèe tacèk maka tabuka uroe nyoe. Ka, ipeugah nyang beulawan nyan preman GAM, kon ulama. Ulama nyan hana geulakèe syariat saja, tapi hana soe bantah. Uroe nyoe dibuka mamandum lé Yusril Ihza Mahendra nyan, nyan rahasia negara Indonesia, bahwa mamandum teungku-teungku nyan dan terbukti. Jak keudéh u Jakarta, meupoto-poto ngon Jokowi, jameun ngon Soeharto, ipeugah Yayasan Pancasila, Meuseujid Pancasila, rata gampông geuteurimong. Meunyoe kategori nyan tapeugah ulama, ilôn hanjeuet lôn teurimong, nyan kon ulama. Nyan geukheun teungku Pancasila. Bacut. Sabab teungku, teungku ureueng Aceh sebutan jih teungku. Bacut. Meunyoe Melayu abang, meunyoe Cina toke, meunyoe kafé tuan itu. Nampak? Ka jeulaih teungku. Nyang droeneuh maksud teungku ulama nyang teuh, ci peugah lôn dah. Göt, tabri kesempatan kepada Teungku Syekh untuk memberi jawaban. Silakan Teungku Syekh, silakan. Göt, terima kasih. Ai lôn meunoe Teungku Fadlun. Jadi, dalam arti kata uroe nyoe, meunyoe tingkat-tingkat Abu Paya Pasi, nyan lôn ka lôn sebut ulama. Ban. Cuma uroe nyoe pakon mungkin ureueng nyoe, abu-abu nyoe hana geubeudôh. Mungkin lagèe haba nyan cit, lagèe droe peugah bunoe, politik nyoe kan jih butuh strategi jih. Nyan. Jadi nyang peugah butuh strategi, butuh dorongan, butuh dukungan, sokongan dari negara-negara luwa. Ha, ban. Cuma uroe nyoe nyang droeneuh peugah uroe nyoe, mungkin droeneuh peubuet luwa inan untuk mita sokongan luwa. Sedangkan di dalam uroe nyoe teungoh kocar-kacir. An, jadi meuseu lagèe droeneuh peugah nyoe bèk taikat hubungan ngon penjajah Pancasila, memang sihan, ureueng nyan sihan geutem. Man mau tak mau kiban cara uroe nyoe. Malah nyang ka lheueh geupeubuet, nyang ka geupatéh, nyang ka beureukoh, nyang ka u likot, hana lagèe peugah. Ha, jadi meuseu uroe nyoe neuneuk geurak lom, mungkin kan jeuet neuduek cit neukomunikasi ngon ureueng nyoe, kiban tanggapan ureueng nyoe. Ha, dan meunan cit teungku-teungku dayah uroe nyoe. Ha, ban hana jeuet tapeusalah cit lagèe nyan. Karena apapun cerita uroe nyoe, meunyoe bagi lôn beuh, nyoe sidroe lôn karena Ureuëng awam cit, mungken meunyoe hana kudebat ngon droeneuh malam nyoe, mungken hana iéleumé. Kadang-kadang jih mita iéleumé nyoe na bermacam cara, deungon debat lagée nyoe mungken teuh jeuet keu saboh iéleumé masukan bagi lôn. Nyoe ilée nyang peureulée neupahami lé droeneuh. Jadi, uroe nyoe, apapun cerita, geutanyoe meuseu ka hana tapeugah hubungan ngon nyan uroe nyoe. Jadi, péng kon péng Indonesia cit. Oleh nyang keudua, uroe nyoe, meunyoe hana tapajoh péng Indonesia, watée taneuk meubloe ngon peue? Jadi hasil alam nyoe kiban? Jadi mandum-mandum nyan jih teupeungaruh cit Teungku Fadlon. Cuma uroe nyoe meuseu memang droeneuh na peumikiran-peumikiran lagée nyan, nyang peureulée tapeumiké lé uroe nyoe, rab ekonomi geutanyoe kiban cara uroe nyoe supaya watée ka geujak ulama, masyarakat nyoe pih jiikot. Tapi meunyoe meuseu droeneuh peugah lagée nyoe, lagée droeneuh peugah nyan, mungken ulôn rasa uroe nyoe susah untuk dipahami lé masyarakat-masyarakat nyang mantong udeb dalam keadaan deuk. Laén ureuëng nyang ka na iéleumé-iéleumé agama, mungken dari bak jalan Allah, mungken nyan ka siap ureuëng nyan untuk jihad. Cuma meunyoe masyarakat nyoe kan beda geutanyoe tingkat jih. Lagée nyan Teungku Fadlon. Gét, nyang lôn peumulia Teungku Syekh, lôn pahami, karena selama nyoe kondisi Aceh nyan kan dikuasai lé penjajah. Peukara péng nyan, nyan persoalan ubeut, hanjeuet keu saboh alasan bagi perjuangan geutanyoe. Meujameun Belanda pih pakai gulden cit kan, uroe nyoe ka keu euro kan. Péng nyan alat tuka, Teungku. Meunyoe di Aceh jameun, sistem kan barter ikheun. Geujok breueh lé ureuëng peutani, ureuëng meugoe, geujok eungkot lé ureuëng meulaut. Hana teujadi masalah surat menyurat nyan seb ngon ijab, na saksi. Nyan peue taceurita ata nyan? Nyan kan alasan bagi ureuëng han tem beujuang. Peugah rupiah, KTP, jak haji, mantong ata nyan, nyan alasan-alasan ureuëng han tem beujuang. Nyoe keu lôn. Teutapi hana lôn vonis beuh. Meunurot kajian lôn. Sabab uroe nyoe bék tapeugét alasan di dalam peujuangan geutanyoe. Ka tateupeue punca, ubau, uram, peukara na kheueh peunjajah nyang geukheun Indonesia. Peu kheueh di sinan Batak, peu kheueh di sinan Padang, dijak reupah nanggroe geutanyoe. Islam hana urusan geutanyoe. Islam dari nèk indatu geutanyoe nyang peusyahadat di awai mantong nèk geutanyoe. Peue tabahai peukara Islam sampai dawa uroe nyoe. Sampai tapeugah ka lahé Wahabi, lahé Syiah, lahé Ahmadiyah, lahé nyoe, lahé jih sampai peuteupat peukara mazhab. Ha, hana peureulée nyan. Pakon nyan jeuet keu masalah? Karena ka dipeukaru lé peunjajah. Supaya geutanyoe bék taprang jih, ka tamuprang sabe keudroe-droe. Nyoe geukheun politik propaganda, Teungku Syekh. Nyoe lakée ma. Keu lôn peurunoe droe, baru nyoe sharing. Di dalam sistem politik propaganda penjajah nyan, dingui keu keuleumahan bansa Aceh. Keuleumahan bansa Aceh uroe nyoe nyang paleng nyata adalah fanatik buta. Di dalam GAM keudroe pih lôn peugah sabe, jeuet neu jejak digital lôn peugah haba. Dalam GAM nyan 95% GAM fanatik buta. Meunyoe hana fanatik buta, hana mungken jiikoh budé bak jaroe. Ha, sabab meunyoe dipeugah nyan sami'na wa ata'na nyan hana ureuëng deungoe, meunyoe ureuëng carông. Sabab hana ibaca jih, "Ati'ullah, ati'ur rasul wa ulil amri minkum." Hana habéh dibaca ayat nyan lé ureuëng geutanyoe, hanya seubatas iéleumé dideungoe, hana dimeugurée, sabab ditirée, peukara-peukara tirée nyoe nyang cukup bahaya. Maka keuseumpatan ureuëng-ureuëng nyang fanatik buta nyoe di kalangan GAM dimanfaatkan lé sipa-i dan di kalangan masyarakat awam nyang com-com jaroe teungku-teungku Pancasila bunoe, nyang bolak-balik keudeh com jaroe. Meumai hana icom lom. Tapi kaya com teungku Pancasila lé ureuëng Aceh. Uroe nyoe payah tabuka mandum mata nyan. Hana alasan bagi bansa Aceh uroe nyoe. Punca uram peukara di Aceh adalah penjajah dan kemerdekaan. Status droe Teungku Syekh lagée lôn. Status lôn lagée droe. Meunyoe droeneuh beutôi-beutôi darah Aceh, keuturonan Aceh, keutika status droeneuh sibagai peujuang, peu kheueh mujahidin droeneuh, peu kheueh neupeujak fisabilillah droeneuh atawa hana, deungon saboh kata mantong malam nyoe droeneuh ka jeuet keu peujuang Aceh deungon hanya neumeudoa. Teutapi meunyoe uroe nyoe ibeudôh ipeubloe nan teungku, ipeubloe nan ulama, dipajoh gaji bak Jawa, dimeutingkot jih ngon Jawa, ka tapeugah-peugah ulama nyoe bahaya bagi generasi muda. Sehingga uroe nyoe beuna tanda-tanda penerangan bagi geutanyoe syiar atau tazkirah ataupun rukun. Nyoe pakon double. Nyang kalau mati mi, waktu mi lah. Tunggu. Oh, mah, bunoe doubling keu lôn. Okey. Jadi uroe nyoe bansa Aceh dipeungeut deungon interpretasi bahasa. Meunyoe lôn dipeugah framing ikheun. Framing nyan difitnah. Jadi seakan-akan lôn dipeugah benci ulama. Nyoe gerakan yang dilakukan oleh badan intelijen sipa-i melalui cuak, aneuk cuak, toke sabe, fanatik buta bunoe. Yo, sabab meunyoe singoh tapeucrok Jawa, ijih hana mupat jabatan ilée. Peulom nyang mulai gubernur sampai keuchik uroe nyoe ka lemak inan. Peulom teungku-teungku nyang uroe nyoe nyang dicom jaroe meusalop-salop lé aneuk miet, jak u Jakarta meugiek-giek ngon penjajah nyang poh bansa Aceh, di meusyara nyang ureuëng berjuang hana ituri lé. Jadi uroe nyoe peureulée tabuka bak bansa Aceh. Jadi meunyoe droe Teungku Syekh bunoe neuk peugét alasan deungon péng ho tajak geutanyoe, nyan kon alasan. Nyan hana meuteumé deungoe Teungku. Sabab pakiban cara bansa India ipicrok Inggris. Pakon India nyan merdeka? Karena hana diimui lé. Nyang jikheun keunan, meunyoe awak India ikheun, nyoe kon lôn abi ceuramah ureuëng droeneuh. Di India nyan na karakter lagée karakter bansa Aceh cit. Karakter bansa Aceh nyan geupeukong huköm Islam, kon tapeukong huköm gob. Nyan karakter bansa Aceh. Geutem maté ngon Islam, kon geujak tem maté, geujak peutamong droe geuh dalam konteks Indonesia, dalam huköm Indonesia nyoe hanjeuet. Karena pakon nyan awaknyan hana dimeuhuköm ngon huköm Tuhan, ngon huköm Allah. Neukalon awak India watée ipicrok Inggris. Peue ipeugah lé awaknyan? Hanjeuet ngui memadum produksi Inggris. Iwoe awaknyan jak piep rukok ôn, nyoe bakheun geutanyoe. Ngon lipah nyan ibalot bakong ipiep rukok. Hana lé dipeue. Minyeuk, jak woe, jak ék u, iplah minyeuk lagée ureuëng Aceh jameun ngon peunara. Ateueh nan produksi Inggris hana ipakée. Nyan ikheun Swadesi. Gerakan Swadesi mengembalikan kepercayaan bangsa India terhadap produksi jih asli. Peue ikheun Swadesi, peue ikheun fakta integritas nyang ikheun saboh keukuatan awaknyan. Sehingga awaknyan dimeusaboh droe dipicrok nyang kheun nyan Inggris nyan. Bak jameun ulama geutanyoe keu lagée nyan, peue nyang geupicrok Belanda nyan. Geupeugahlah keu kafé geukheun keu Belanda nyan. Deungon jiwa seumangat geukheun kafé, timohlah jiwa-jiwa fisabilillah. Uroe nyoe na jiwa fisabilillah. Oleh teungku-teungku hidayah nyoe geucetak mujahidin-mujahidin fisabilillah Aceh. Hana, Teungku. Nyang na lheueh tamat, ijak beuet hana meuho jak, ujong-ujong ka itamong partai. Peulom na teungku uroe nyoe ka geubeudôh partai. Hanjeuet tapeugah nyan ulama, ka gugur ulama keu nyan, ka geubeudôh partai. Peulom ka geumeuseutia ngon sipa-i. Ngon si huköm Pancasila, kiban takheun ulama lom, kiban takheun teungku lom. Payah takheun bapak politikus takheun, meuteungku payah takheun lé. Bapak politikus, karena bapaknya di mepa awaknyan ngon ba nyan mé kan, i mepa. Ipeuduek bak takue ureuëng Aceh, peu keuh dicut secara politik, peu keuh dicut secara fisik. Bapak, pak pu ju. Maka jih, sipa-i nyan cukup carông bak dipeubangai bansa Aceh. Jadi, meunyoe droeneuh Teungku Syekh cara neuseumike, karena hata tuho jak, péng jih, KTP jih, moto jih, nyan kon lagée nyan cara seumike merdeka, Teungku. Cara seumike merdeka, status droeneuh bansa Aceh, droeneuh ureuëng po rumoh, droeneuh ureuëng po nanggroe. Jawa nyan ureuëng tamong lam rumoh droeneuh. Persis lagée pancuri tamong lam rumoh droeneuh. Persis lagée tikoh tamong lam rumoh droeneuh. Tugaih droeneuh, peuteubiet tikoh, peuteubiet pancuri. Meunan lé, tetap seumangat dan istiqamah. Gét, teurimong gaséh, kan. Nyan, cuma nyang peureulée lôn peugah, Teungku Agam, izin, Yasin Meleset. Mungkin deungon lôn peugah haba inoe teuk na ileumé-ileumé nyang lôn teumeung, kan. Jadi, Teungku Agam, peureulée lôn peugah, nyoe tacok contoh lagée masa awai. Nyan, maka jih uroe nyoe, lôn apapun cerita, perjuangan tetap tadukung, ya, kon hana tadukung, malah tatem lom, ya, ban. Cuma nyang lôn neuk sampaikan uroe nyoe, pakon uroe nyoe kadang-kadang rakyat, bansa geutanyoe uroe nyoe, bansa Aceh uroe nyoe, seakan-akan lagée hana ipeduli, bahkan teungku-teungku hana geupeduli lé keu perjuangan. Jadi, nyoe mungkin dari titik, bukon pengalaman, ileumé politik dalam perjuangan bak geutanyoe nyoe mungkin kureueng, ya. Jadi, sehingga ureuëng nyan mantong hana geudoh, sehingga ureuëng nyan sampai geumumat jaroe ngon Jawa uroe nyoe. Cuma peureulée lôn sampaikan bak droeneuh uroe nyoe, seandai jih lom woe lagée masa wali, uroe nyoe mantong na wali, jadi memang lôn rasa hana ureuëng Aceh uroe nyoe, hana teungku di Aceh uroe nyoe nyang han geutem. Nyan nyang peureulée taneuk peugah. Ban. Jadi meunyoe baroe jih, kiban seumarah ureuëng Aceh baroe jih. Ban. Pakat demo-demo, pakat ya, hom pakat jak siap ureuëng Aceh. Bahkan teungku-teungku siap cit. Ha, ban. Pakon uroe nyoe han geutem? Mungken keugagalan nyang ka u likot nyoe, ureuëng nyoe hana geucok lé, hana geuturi lé, toh nyang beutôi, toh nyang hana beutôi. Ya, ban. Jadi nyan meunurot pandangan lôn nyang seulaku mantong kureueng that iéleumé. Cuma meunyoe droeneuh na saboh strategi nyang cocok, mungken jeuet neuatô cit, ya, neupeugét hubungan cit u dalam. Kon han geutem ureuëng nyoe. Lôn rasa cit geutem, peue lom nyoe buet-buet bak jalan Allah. Ya, ban. Cuma kan nyang peureulée taneuk peugah uroe nyoe, meunyoe bahasa nyoe lakée meuah, Bang Fadlun. Jadi, deungon bahasa-bahasa droeneuh neupeugah lagée nyan, kadang-kadang kan teupeh ureuëng. Jadi, tanyoe untuk tacok tarangkul ureuëng nyoe, bansa droe teuh nyoe, adak jeuet deungon cara nyang gét-gét. Ya, ban. Jadi, supaya ureuëng nyoe beumeusaboh lom. Ya, ban. Jadi, geutanyoe meunyoe ibarat tanyoe lagée lam rumoh tangga cit, meuseu aneuk teuh saboh tasayang, saboh hana tasayang kan, nyoe akan teujadi cebre. Ya, ban. Jadi, meuseu droeneuh lagée nyan, ci neucuba komunikasi ngon ureuëng-ureuëng di dalam kiban cara untuk tagrak lom keumbali. Karena meunyoe meunurot lôn kalon uroe nyoe, bék ilée tapeugah teungku, ya, generasi-generasi jinoe mantong ka ancô-ancoran. Nyan, ban. Hai masalah teungku meuseu na geupeue na tiga geuteumeubeuet. Hana mureueng jak pih. Nyan, ban. Man masalah geuhnyan hana hak geujak, jak pajoh péng inoe pajoh. Nyan ka urusan geuhnyan ilée. Nyoe masalah itu peue masalah hareuem ngon hana hareuem, ka na teungku ka lheueh geupeugah. Nyan. Cuma kan meuseu tapeugah, lagée droeneuh peugah bunoe, keu peukara ureuëng nyoe na geudukung, hana geudukung, hana keucuali han geudukung. Ya, meunyoe bak peukara masalah peujuangan. Ha, mungken dian. Gét, Teungku Syekh, gét, gét. Alhamdulillah ka meumada, inoe tabagi dan ka tatanggapi tanyoe. Noe nyoe bak Teungku Kubiga. Nyan, Teungku Kubiga, neubuka mic, neuteumanyong atau peue na saran dari droe meunan. Silakan Teungku Biga. Teungku Biga, assalamualaikum, Kubiga 07. Ya, oh, mungkin Teungku Biga ka larut atau na rakan-rakan nyang laén, silakan, tanyoe berdiskusi, mencari solusi, silakan. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, meunoe syedara dan syedara lôn seiman dan sebangsa seutanoh ié. Jadi, ka lheueh tadeungoe keterangan, penerangan daripada Teungku Fadlun ka geupeujeulaih, kan? Jeulaih tadeungoe. Jadi, meunoe kan, meunyoe meunurot lôn, lôn baca, lôn kalon, lôn analisa situasi kondisi di Aceh uroe nyoe. Beda ngon versi jameun. Meunan cit ulama teungku jinoe ngon teungku jameun. Kon beurati teungku jinoe han geutem. Geutem. Sabab teungku kan na teungku. Peubuet beulagée peugah, peugah beulagée peubuet. Nyang meunan nyang maksud jih lagée geugaréh dalam Al-Quran, lagée geugaréh dalam hadis, lagée nyan peubuet. Nyang meunan. Alian peubuet untuk lagée tapeugah, perang fisabilillah. Perang fisabilillah, siploh boh rukon perang fisabilillah. Beuna lagée geupeubuet lé Rasulullah meunan tapeubuet. Nyang meunan nyang geumaksud lé Dengan catatan. Ya, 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 jeulaih. Jadi, nyang geumaksud lé ureuëng nyoe, lé teungku-teungku nyang na di nanggroe. Ya, meunan. Jadi, ureuëng nyoe ka han geutem peulom dalam situasi kondisi jinoe. Dan meunoe lôn Teungku Fadlun bak droeneuh lôn peugah. Jinoe keu jeuet geutanyoe uroe nyoe ka bicah. Bicah-bicah ka ipeubicah, kareuna keudroe-keudroe uroe nyoe ka tameubicah-bicah. Kareuna keuegoan maséng-maséng sesama sebangsa. Inoe lôn kalon. Lôn na dalam mideuen meurjih, dalam seuhayan, dalam peujuangan. Lôn kalon meurjih dari masa Teungku Abdullah Syafi'i dan masa Panglima Mualem. Uroe nyoe lah, nyang meunan. Jadi, takalon uroe nyoe, dum tingkat ureuëng droeneuh nyang na dalam kabinet wali jameun, na nyang ureuëng nyang geubimbéng langsong lé wali, hana meusaboh uroe nyoe. Keuban cara kamoe di nanggroe na di meusaboh. Nyan ilée. Jadi, dum droeneuh tokoh-tokoh peujuangan nyang lam geubimbéng, nyang geudidik, nyang geuusoe lé Teungku Muhammad Hasan di Tiro. Lagée nyan uroe nyoe keuban cara kamoe di dalam nanggroe. Kamoe uroe nyoe kan takalon ureuëng di Aceh, tapeugah rakyat ilée, tapeugah nyang hana meupeue-peue, sipil. Ha, nyang bekerja mocok-mocok. Ha, beungoh mita cok uroe pajoh. Ha, kan han geutem, geutem nyan mandum bansa Aceh, geutem nyang berdarah bansa Aceh. Kan nyang berdarah penyangak atau penjilat. Ya, meunan. Jadi, na cit tokoh-tokoh agama nyang lagée nyan, na cit nyang hana. Bahkan mayoritas hana lagée nyan. Cuman keujeuet meunan lagée nyoe teujadi ka di Aceh. Teungku-teungku, abu-abu di dayah ka lagée nyan. Lagée ibarat tapeugah meunoe muphom jih, harus geuberadaptasi demi keberlangsungan ileumé agama Islam di Aceh, supaya bék jipeuseusat. Nek duri teuh lhok, teuh deuh, teuh hareuem, teuh nyang sesat, teuh nyang hana sesat. Meunyoe keu na ureuëng teungku-teungku nyan panyöt-panyöt di Aceh meupeuneumbôh teuk nyang galom-galom leuen, keuban-keuban ka ureuëng Aceh nyoe. Neukalon na ureuëng Aceh jinoe ka jimeutuhan ngon péng, na nyang ka jeuet keu paderi. Macam-macam dum teujadi. Sidroe siuroe idrop awak mé sabu-sabu, nam droe tiga idrop ureuëng Aceh. Macam-macam dum ka teujadi. Nyan nyang teungoh geuusahakan jinoe. Memang tateupeue geutanyoe, keu tasadari geutanyoe dijajah secara halus, bukan secara brutal. Hamba. Keujeuet masih jajah karena geutanyoe uroe nyoe kuru seumangat bansa Aceh, geutanyoe uroe nyoe hana bersatu padu. Hana keueng tameudong lagée awak Palestin uroe nyoe. Ya kan? Nyang ka jeuet bakin watée kira teuka lôn geuet awak Palestin maté langsong di geutanyoe. Mati tidak, hidup pun tidak. Geutanyoe uroe nyoe bansa Aceh. Ya meunan. Jadi, walaupun na cit nyang ingin jabatan dan kekayaan, kemewahan udeb, boh nyan dari tokoh agama, boh nyan dari intelektual. Sabab meunoe jinoe lom pih Teungku Fadlun di Aceh. Ureuëng malém ramé di Aceh, tapi nyang saleh kureueng. Ureuëng intelektual ramé di Aceh, ureuëng carông ramé di Aceh, tapi hana nyang beujiwa patriot. Ci neubeudôh droeneuh ureuëng nyoe, beu-éh neukeubah cara solusi. Assalamualaikum, Tuan. Waalaikumsalam. Siap, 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 siap.